Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. аԥацәа. Усԥырцқьа наҟ! Сзыргәаҟшаз агәҭыха ду суҭеит уара. Уа исҭоуп ауп зынӡа ужьаз ари аҳа ишеиӷьу, маҷк ушжьоу удыруазар аҵкыс. Уи шԥыкәу, аинрал? Иазызуааз сыԥҳәыс лыххәымгала амҩаԥгашьеи лыгызмалреи рылацәажәара зынӡа. Сара урҭ акгьы сымбацызт, сагьрызхәыцуамызт, сыцәа ҭынчын, сҿаԥхьа ҿаччо сыҟан. Кассиогьы уажәраанӡа лла дхызбааломызт. Аинрал, сгәы снархьуеит ари иуҳәо ахьсаҳауа. Одем дырххандаз лара ирҭахызар арзагьы, асолдаҭцәа ӡәаӡәала лцәа-лжьы ԥшқа еимларкындаз. Изакәытә насыԥ дуз сызҭагылоз, исзымдыруазар сара уи. Аха иахьарнахыс шәымш аабзиахааит зегьы. Шәымш аабзиахааит ԥсраҽынӡа. Абзиаӡа сҭынчра, абзиаӡа сгәыӷырҭа ду. Шәымш аабзиахааит мҵәыжәҩада иԥыруа сара сырбзиахә, анамыс фырхаҵароуп ҳәа ахьырԥхьаӡо аибашьра дуқәагьы. Зегьы, зегьы шәымш аабзиахааит. Шәымш аабзиахааит срашь кьыркьыр, абикь бжьқәа, адаул бжьқәа, афлеита бжьы ҵрыҵруа исаҳалоз, аҳәынҭқарратә бараҟқәа еилаарцыруа сшыҷҷалоз, абаҩхатәрақәа, анамыс хьӡи-ԥшеи, аибашьра ахаҵара дуқәа. Уа шәымш аабзиахааит, шәарҭ аибашьыга дуқәа уаҩ дызшьуа, ԥсра зқәым, Зевс ида дмацәыс ду еиԥш зышьҭыбжьы цәгьа адунеи иқәыҩуа. Зегьы, зегьы шәымш аабзиахааит. О, даныӡааит Отелло имҩа дызныз. Изалшарыма? Ақәымга! Уара иуҭоуп сыԥҳәыс лҭахқәа сабгақәа сымган, сакәушәа сара схаҭа избаратәы. Ма убас агәра сырга, џьара гәрамгарақәа изаҵымбааратәы. Ус анакәха, ԥсроуп уара узыҳәан иҟоу. Анцәа уибааит, иахьарнахыс уара сумаҵуҩым. Ахәҭԥшажә рыцҳа, сызхаанхараны исԥеиԥшыз агәыразра исымоу Градун исзырԥхьаӡаратәы. Иҭабуп ари аԥышәара исуҭаз азы, уажәшьҭарнахыс ҩызас дарбанзаалак дышьҭысхуам, уи сара сзы еснагь ихԥҽыгахозар. Мап! Уаангыл зны, уара издыруада угәыразызаргьы? Ишԥасҭахыз ахшыҩ сымазарц, агәыразра гаӡароуп, уи ианакәызаалак угәахәтәы уахьнагӡуам. Аԥсабара иқәу зегьы ишраҳауа исҭоубоуп, сыԥҳәыс акгьы лхарамзар ҳәа сгәы ишаанаго. Аха сгәы иаанагоит иара убасҵәҟьагьы дыцқьан ҳәа. Сгәы иаанагоит уара дара уиашоуп ҳәа. Аха сгәы иаанагоит иара убасҵәҟьагьы усызныҟәоит ҳәа қәнамгала. Уа исыцуҳәоит уи лабҿаба сшылԥсахыз агәра злазгаша џьара акы. Аиаша уасҳәароуми, сара уи даара исцәымӷуп аҳәара. Аха мыцхәы бзиа ҳахьеибабо ҳахьеиҩызцәоу аҟынтә асҟак саналанагала, иуасҳәап зегь нагӡаны. Уахык зны Кассио иареи сареи ҳаицышьҭан. Аха ахаԥыц хьаа бааԥс исымаз самырцәеит шаанӡа иагьазундаз. Абар, абри еиԥш ԥхыӡла ишиҳәозгьы саҳаит. О, соуԥышәылԥшқа Дездемона, уаҩы иҳардыррым бареи сареи ҳабзиеибабара. Ҳгәы рҭынчны ҳаҟазааит, иҳәан, снапы рӷәӷәаны иааникылан, арҵәааха дыҩныҟааит. О, сылашара, сыгәлымҵәах бзиахә, иҳәан, убасҟак дгәынқьны сгәыдкылара далагеит, сқьышә дацҳан иԥарашәа. Ишәикәагәха адунеи инықәлааит, бара мавр бизҭаз алахьынҵа, иҳәан, иҽынсыдырӷәӷәаланы сгәыдкылауа, дгәынқьны дуазыруа уама ҟаиҵеит. Иџьашьатәуп, иџьашьатәы. Аха, мшәан, уи ԥхыӡын. Деимҵысыжәӡап сара уи маҟа-маҟа. Улзымгәаан уи усҟак. Ҳарҭ, мшәан, макьаназы еилкаа ҳәа акгьы ҳамаӡам. Иҟалап, издыруада, илхараӡамзаргьы лара акгьы. Ишсоуҳәара, зныкыр ҵаҵындра ԥштәала иқәҵаны иҟоу чавра лкны убахьазма? Уи еиԥш ачавра сара соуп илызҭаз. Уи сара напеимдахьыс илысҭаз чавроуп. Сара уи сыздырӡомызт. Аха сара избеит убри ачаврала иахьа Кассио иҿы ширбоз. Уаҩы 40000 ԥсзы ихамзи уи атәықәымгаҩ? Иԥсы заҵәык далсхит ҳәа сгәы сзырдом сара сшьоураҿы. Уажәшьҭарнахыс иуҳәақәа зегьы ишҵабыргу рыгәра згоит. Иаго, уааԥшишь арахь, абзиабара схыҭҟьаны сызмаз саҭәҳәаны ажәҩан ахь исшьҭуеит. Аҟ, исеизми уажәшьҭа! Ишьоура еиқәаҵәа, џьаҳаным еилашыра уҭыҵны уқәла адунеи! Уҽырҭынч, ухаҵкы! Ашьа! Ашьа, Иаго! Ачҳара умаз, макьаназы аамҭа умоуп. Мап! Угәы уҭахәыцратәы. Мап! Мап, Иаго! Абри ажәҩан гәыцқьа саҵаԥшны ҭоуба зуеит, сажәақәа исҳәо зегьы шынаскӡо ала. Шәарҭ, ишеи-шеиуа ахыхь икыду аеҵәақәа, шәарҭ игәеигәеиуа ажәлар ирылоу амашәырқәа шаҳаҭ шәҟасҵоит, Иаго гәык-ԥсыкала ихы-иԥсы, имч-илшара зегь рыла зпату ԥҽу Отелло дицхраар шиҭаху ала. Иҭабуп, иҭабуп, Иаго. Сара гәык-ԥсыкала агәра згоит уара бзиа сшубо ала. Кассио уаҳа дыҟам ҳәа хымш рыҩнуҵҟала исоуҳәароуп. Иахьарнахыс уара сара услеитенантуп. Ԥсра аҽнынӡа уара сутәуп. Гинденбург акатастрофа. Игиганту адирижабль Гинденбург иҳаҩсыз ашәышықәсазы 30-тәи ашықәсқәа рзы Германиа идыргылеит. Уи усҟантәи амчи алшареи змаз Гитлер Германиа исимволын. Адирижабль аргылара аамҭазы ашәарҭадара азҵаарақәа зегь реиҳа ихадан, аха уеизгьы 1937 шықәсазы Гинденбург аҳаираҿы ишыҟаз иԥшәеит. Ари акатастрофа зыхҟьаз иахьагьы иашаҵәҟьаны аӡәгьы издырам. Аус еилыргара аамҭазы ицәырҵыз аверсиақәа ашьақәырӷәӷәара рмоуит. Идунагӡаз Гинденбург авиациаҿы иааннакылоз аҭыԥ Титаник аӷба ныҟәараҿы иаҩызан. Урҭ рразҟқәагьы еиԥшын. Гинденбург 1937 шықәса лаҵарамзазы Ниу-Џьерситәи арратә база аханы иԥжәеит. Секундқәак рыла уи зеиԥш ҟамлац идуӡӡаз амца ҭмпылны иҟалеит. Адирижабль аҩныҵҟа иҟаз 158 000 метр аӡри абылра иалагеит. 32 секунд рышьҭахь ҩшьапымпылатә иаҟараз аҳаиртә хыб аҟынтә аихатә баҩ аанхеит. Ари амонстр ду аҩныҵҟа 36 уаа блит. Ари атрагедиатә хҭыс Гинденбург иандыргыла ҩышықәса рышьҭахь иҟалеит. Уаанӡа ахԥа 12 мз аконтинентқәа рыбжьара иԥыруан. Усҟан уи зегь реиҳа идуз, зыхәцәгьаз, иԥшӡаз аҳаиртә ӷбан. Уи германиатә амилаҭ беиара еиԥш иазныҟәан. Ахԥатәи арейх аиҭара иасимволыз адирижабль алагьы Гитлер ариатә араса аԥыжәара шьақәирӷәӷәар иҭахын. Аха Гинденбург аԥҵаҩцәа рҿаԥхьа анацисттәи Германиа ареклама даҽа проблемақәакгьы ықәгылан. Зегь раԥхьа усҟан ари адирижабль зегь реиҳа ишәарҭадараз аҳаиртә ӷбан. Уи усҟантәи аамҭазы зегь реиҳа иҿыцыз априборқәеи аиқәыршәагақәеи рыла еибыҭан. Аҩныҵҟа апассажирцәа рзы абарқәеи аресторанқәеи аус руан. Иҷыданы иҟаз аԥенџьыр дуқәа змаз ауаҭахқәа рҟынтә ауаа адгьыл иахәаԥшыр рылшон. 1937 шықәса лаҵарамза 6 рзы Гинденбург Манхеттен ианазааигәаха, зегьы ишақәнаго еиԥш иҟан. Арратә амшынтә база аҟынӡа ианнеи, алаҟәра иалагеит. Уи ала 11-тәи трансатлантикатә арейс хьдыркәшар акәын. Аха иаалырҟьаны агигант ӷба амца акын иԥжәеит. Ахба акапитан Макс Прус илшоз зегь ҟаиҵеит Гинденбург адгьыл иақәымҳаратәы. Уи ихаҵара ибзоураны иара ихаҭеи икомандеи 62 пассажирцәеи еиқәхеит. Егьырҭ зегьы ахба аҩныҵҟа иблит. Акатастрофа мзызс иамаз аилкааразы иаразнак аусура иалагеит иҷыдоу акомиссиа, акымкәа аверсиақәагьы цәырҵит. Акомиссиа алахәцәа зегь раҵкьыс асаботаж иалацәажәон. Усҟан версиакгьы рзышьақәмырӷәӷәеит. Аҵыхәтәаны аусгьы дыркит. Аашықәса аус архивқәа рҿы иҵәахын. Аҩбатәи адунеитә аибашьра ашьҭахь ауп ианеилыркаа ари аус анацистцәа рхаҭа ишадыркыз. Арратә аҳаиртә амчқәа реиҳабы Герман Геринг акомиссиа алахәыцәа адҵа риҭеит асаботаж аверсиа иаламцәажәаратәы. Избанзар, Гинденбург акатастрофа Германиатәи атехника адунеи аҿы иамаз авторитет усгьы иԥхасҭанатәеит. 35 шықәса рышьҭахь асаботаж аверсиа аханатә игылт. Майкл Макдональд Муни ари акатастрофа иазикыз ишәҟәаҿы иаахтны иҳәоит аԥжәара заанаҵы ишеиқәыршәаз. Уи игәаанагарала аплан наигӡеит 24 шықәса зхыҵуаз аӷба аҩныҵҟа иблыз атехник-антифашист Ерих Спель. Майкл Муни иҳәашьала, Германиатәи Америкатәи аофициалтә органқәа жәларбжьаратәи аинцидент ҟамларц азы аус идыркратәы еибырҳәеит. Акатастрофа аамышьҭахь Германиатәи адирижабльқәа рыргыларатә усурақәа иаразнак идыркит. Гитлер уажәшьҭа урҭ рыгәра игомызт. Ԥыҭраамҭак ашьҭахь аҳаиртә ӷбақәа зегьы аметаллтә зауадқәа рышҟа ирышьҭит. Уаԥшьаҵ-иԥа Манча хаҵа, иара дыҟамкәа иқыҭа имырҵәеит, хаха мыш иныҟәахьаны. Сыргәаҵа зыхәшә загаз, уазгәабжьа маҭәагьы зымаҭәаз, уазкәадырнахагьы зымаҭразаз. Шьоҭа Ҷкадуа. Х-сааҭк даҵәыуан. Иааилшазеи уҳәаруазеи схәыҷы? Илацәа нҭаауаны ашә аӡәы даст. Шьапынҵа сықәгылан снеин ашьшьыҳәа ацаԥха ааҷҷысыршәит, нас уҩнал сҳәан ҳәа сҿы аахысхын, ашә иалагылаз ахаҵа баба атапанча сгәы иаҵеикит. Ҿумҭын, уҭахума уԥсҭазаара ақәҵа, мап анакәха аԥара ҿаиҭит. Сы, убжьы умырдун, абааԥсы, схәыҷы дыцәоуп. Сы ҳәа сазҳәаша уара уоуп, уалага унеины аԥара цәырга, зынӡа иаақәсықәиргӡеит. Сы, суҳәоит, умҟаан, умцәажәан, аԥара жәома, схәыҷы хсааҭк ҷаиха ҟамҵӡакәан аҳәҳәара даҿын. Дзырҳәоз ухәыҷы, ибжьы маҷк аалаирҟәны дҵааит. Иан усура дыҟан, сара соуп ахәыҷы идтәалоу, лара аҩны дааныжьны усура уара уцаны, лара лоуп амаҵура иалоу, сара самырххьеит. Узамырхи? Умҳәан суҳәоит, мамзар еиҭа дыҷыхыр ҳәа иахьа сацәшәоит. Аиаха узамырхи, аԥшәма сигәамԥхеит, сеидру сзамихыз рыҟазшьақәа умдыруеи? Ах, урҭ аҟазшьақәа, дарҟымҿрымит. Сымшәан, ашьшьыҳәа усцәажәалоит, аха сызааиз ухаумыршҭын, сара сузыԥшуп. Аа, уажәыҵәҟьа амала утапанча наҟ иааҵәахны сара суаҩцәгьаӡам, сҳәан, снеины ашкаԥ заҵәы ашә аартны сынҭалт. Семдеит, семдеит, аха аҟәрышьгьы сзымԥшааит. Уҽаудумырхалан, умаанақәа здыруеит, суеигӡо џьумшьан, дазҵааит иара. Гәык-ԥсык ала аимдара саҿуп, уара умсааит, аха иабаҟоу акагьы сымбеит. Аҳ, иаасгәалашәазеи, хмаркак заҵәык ракәзаап иҳамаз, урҭ иацы иаафеит. Уара ахәыҷы даарҵыслеи, сара уажәыҵәҟьа агәылацәа рҿы маҷк ԥсахны иузаазгап. Агәылацәа рҿы сара снеиуеит, аҩны иҟоу иԥшаа. Убжьы умырдун, суҳәоит, умбо ахәыҷы аҳәыҵмыҵра далагеит. Аиаха ихьызеи уара абри ахәыҷы, уаҳа цәашәа имаӡами? Сыҳәа схы ааҭҭуҟьеит. Сара сӷьычуп, ауаа сшәуеит, умбои атапанча ахыску, арахь уара узыцәшәо сара сакәӡам, ухәыҷы иоуп. Даба, ҳаихәаԥшып иԥхацәаны дилаҳәазар. Мап, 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 абри иубо ачыт мацара ауп ишәу. Иҿоуҵеит данурцәа аламҭалазы. Акапуста рҵәы исҭан, аха имфеит, афатә еилихуеит. Ари асаби акапуста рҵәы изфома? Ақашь иҿоуҵар акәын. Нас данааԥшуа ахш иҿоуҵалар акәын, мамзаргьы ачаи иужәлар. Ашьшьыҳәа дцәажәоит. Аха иабаҟоу ухаҵкы, ақашьи ахши ачаи ҳамаӡами, урҭ абзиарагьы ҟаларын. Ҳәара аҭахума, ахәыҷы думоуп, ахәыҷы ныҟәгашьа уздырӡом, абар уажәы 10 маркак абна аҩнык аҿы сахьнеиз хаҵак леишәа цәгьак ицәызгеит, ахәыҷы ифаша ахә. Мап, мап, ухаҵкы, сҳәеит сара, са тапанча аакылирҳәеит, асаби дурҿыхоит, ԥшьаала ашә аартны ишьапынҵа дықәгыланы дындәылҵит. Сгәылацәа рышә днадгылт. Сара сышә аасыркын, акылҳара скылыԥшын сзиԥшуан. Сгәылацәа ашә аадыртит, аӷьычҩы дыҩналт, аха сара сшәаӡом, уаагьы асаби дрымоуп. Заҟа ибзиоузеи, заҟа иҭынчроузеи аӷарцәа инеигәылацәоу, насгьы урҭ асаби ирымоу. аҳәахьақәа 10 абзиабарала аԥҳәыс даазгаз ахаҵа изы. Абзиабара напыла узаԥымҵо усуп. Уи иахьынтәаауа, иахьцо, иахьынхо, иааины ҳгәы иҭалаанӡа аӡәгьы издырам инҵааны. Абзиабара уи ҳамҭоуп, абзиабаҩ изы бзиа иибылзгьы. Убри азы абзиабараҿ ахашәалахәы шәашьҭамлан, иара шыҟоу, ишеибгоу ишәыдышәкыл. Уи хәыда ишәоузар, хәыда изыхәҭоу ишәҭароуп. Уи аԥхарра, алашара, агәырӷьара иара ахьӡала ишатәуп. Абзиабара аформула здыруа дыҟаӡам. Зегь хазы-хазы дара ртәы рымоуп, иакны, ак еиԥшымкәа иалкааны. Абзиабара цқьа зегьы агәырӷьа рымоуп, убри азы урҭ хиоуп, егьа ицәгьазаргьы уи ахә ду ашәаразы. Избанзар, абзиабара ануцу, иулшоит аԥықәсыларақәа риааира, аԥсҭазаара иацу ауадаҩрақәа имарианы рхысра. Убри азы абзиабара арӡра зегь раҳа иуадаҩу, ихьанҭоу усуп. Ишаҳҭахымгьы уи анаҳцәыӡуагь рацәаӡоуп. Убри азы ишәыдаагалоит абзиабара иазку аҳәахьақәа 10, ахаҵа бзиабарала аԥҳәыс даазгаз изы. Актәи. Уҟазароуп уҟәымшәышәны, убз хааны, иҟәандоу пату қәҵарала иаҳараӡак аԥхьатәи амзазы, аԥхьатәи ашықәсазы, аԥхьатәи ажәашықәса рыҩнуҵҟала, ԥҳәыс аагара ашьҭахь. Аҳәсақәа рхацәа ԥыршәоит абарҭ акризистә аамҭақәа рзы. Аҩбатәи, уазыҳаҵатәала лассы-лассы ажәа хаақәа, ажәа ҟәандақәа уԥҳәыс лаҳәаразы. Аԥҳәыс лҟазшьа ацәа еиԥшуп, убри азы шаҟа напы ԥхала уакьысуа аҟара арԥсасира мариахоит. Аха убри аамҭазы иахоумырҟьацәароуп. Ахԥатәи, уҽазкла, уаҩ уеиԥшымкәа уҟазарц уԥҳәыс лҿы, акомплиментқәеи аҳамҭақәеи рыҭара аамҭазы, иухоумыршҭын иуҳәахьоу еиҭаҳәара лассы-ласс уԥҳәыс лгәы ахшәар ауеит. Аԥшьбатәи, аусура уанцо, нас аҩныҟа уаныхынҳәуа уԥҳәыс дгәыдкылала. Ари џьабаа дуи ахарџь дуи аҭахым. Агәыдкылара уԥҳәыс илнаҭоит ақәгәыӷра уара иумоу абзиабаразы. Аҭакс уи лҟынтәи уара иузыԥшуеит угәы шьҭызхша аус ҟаимаҭқәа. Ахәбатәи, уара уԥҳәыс еиҳаны бзиа улбарц уҭахызар, ухы иадҵа аҩнытә усқәа ихьанҭоу рынагӡара. Ус хәыҷқәак ракәзаргьы ухы ахумган. Ҳамҭас уԥҳәыс лҟынтәи усҟан уара иуоуеит иҵегь ахаара. Афбатәи, аԥҳәыс ллогика анализ азыҟамҵан, аҭаацәаратә еимак аан, упринцип хымҩаԥгашьа ҳароумкылан. Убри аҩыза аҭагылазаашьаҿы ииашоу иакәым зхы аанызкылаша, ихы ааникылароуп иҟәышу, иразу. Уахьыҟазаалакгьы ухаҵазароуп. Абыжьбатәи, аҭаацәаратә ԥсҭазаараҿы умараҳәны уҟамлан, есымша игәрымуа, иӷыӷуа ахаҵа аԥҳәыс лакәым, атәым планета аԥҳәысгьы дылзыхгом. Аабатәи, зны-зынла иулшароуп атәым хаҵак еиԥш уԥҳәыс лыхәаԥшрагьы. Ажәбатәи, аилыҵра ахаан уахымыццакын, иухоумыршҭын аидеалтә ԥҳәыс шыҟам. Зегь дара рыхәҭа ахьысраҳақәа, акапризқәа агхақәа рымоуп. Урҭ уара уԥҳәыс илылоу бзианы иудыруеит. Ҿыц иаауго дшыҟало, уи илылоу аҟазшьақәа шыҟало аӡәгьы издырам. Урҭ агхақәа ҿыц иаауго аԥҳәыс еицәаны ма еиҵаны илымоу, илымаму здыруада? Ажәабатәи, ахаҵа иудыруаз, аҳәсақәа еилыхрада зегьы ишрымоу дара рыхазынарақәа, шьоук урҭ рыхазынарақәа, рыхаарақәа хыхь убла иабо иҟоуп, даҽа шьоукы хырҿы убла иазгәамҭо ргәы иҭоуп. Уара иахьанӡа урҭ узымԥшаазар, уԥҳәыс лҿы уи иаанагоит уара ибзианы узымԥшааит ҳәа. Ахаҵа иаша убри иоуп, ԥҳәыск иԥсҭазаараҿы лхы дақәгәырӷьо дҟазҵаз. Азамаҭ, иԥҳәыс лара Фатимаҭ, рыԥҳа ԥшӡа Салимаҭ, дара рыҷкәын Иарамаҭ. Ҿыԥшӡа баҳчаҿы, аҳәсахацәа рынхаҿы, амца иалҭо ршьагаҿы, ианҷалоит рхы-рҿы. Рыбзиа шәаӷәаҩы, еиԥш иԥҳәыс рашәаҩы, рыԥҳа ԥшӡа аҵаҩы, дара рыҷкәын арҵаҩы. Аигьыди Уазамаҭ, иԥҳәыс лара Фатимаҭ, рыԥҳа ԥшӡа Салимаҭ, дара рыҷкәын Иарамаҭ. Ҿыԥшӡа баҳчаҿы, аҳәсахацәа рынхаҿы, амца иалҭо ршьагаҿы, ианҷалоит рхы-рҿы. Рыбзиа шәаӷәаҩы, еиԥш иԥҳәыс рашәаҩы, рыԥҳа ԥшӡа аҵаҩы, дара рыҷкәын арҵаҩы. Ҳаицәажәап аԥсышәала. 22 გაკვეთილი. 28-тәи аурок. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Нылысхаанӡа. Арра амаҵураҿ саныҟаз, ацара сықәшәеит. Лыӡбахә аацәыригалон. Ихы иҭаз, сизрыԥхьалон ажәеинраалақәа, исмаҳаӡацызт. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. თემა: მწერლის ბიოგრაფიიდან. Ашәҟәыҩҩы ибиографиа аҟынтә. Аредакциахь цқьа сымҩа нылысхаанӡа арра амаҵурахь ацара сықәшәеит. Қарҭ арра амаҵураҿ саныҟаз, Аԥснытәи сҩызаки сареи ҳаицын. Уи егьа деилахазаргьы, еснагь бзиа иибоз аӡӷаб лыӡбахә аацәыригалон, лара лакәын ихы иҭаз. Сизрыԥхьалон абзиабаратә жәеинраалақәа. Сааит аррахьынтәи ҩышықәса анааҵ. Сдәықәырҵеит СССР аҭыхаҭыхратә фонд Аԥснытәи аҟәшахьы. Исмаҳаӡацт уи аҩыза. Сахьаҭыхҩыс? Мап, директорс. Шамиль Ԥлиа, «Аԥсҭазаара ацәқәырԥақәа». ლექსიკონი. Ажәар. Амахә. ტოტი. Арра маҵура. სამხედრო სამსახური. Ацқьа. სუფთა. Ақәшәара, сықәшәеит. შეხვედრა, დამართება, მომიწიას საწყისი ფორმა. Аилахара. დატვირთულობა, დაკავება, მოუცლელობა. Аӡбахә. ამბავი. Ацәыргара. გამოტანა, გამოჩენა. Ажәеинраала. ლექსი. Абзиабара. სიყვარული. Адәықәҵара. გაგზავნა, გაშვება. Адәықәлара. გამგზავრება. Асахьаҭыхра. მხატვრობა. Аҟәша. განყოფილება.